Тетеугеген сахалыкинен сергечилер эфирге кинозавод бери. Бу үмүт саңа сылга аан бастыгынан Лухан экранына белинтирехине музыкальный драма жанрдах керелден усурын кине тахсара күтүллер. Кине тохтуунун болорун трейлерде көрөк кайын ал канеттен аяр белаугутта студия кырсыкпет. Баста брастыгынди азбыкка усага кухамайда хамбитим. Кырал соккундан Қараз бұлайды. Бүгін ішіге әрсін қуам. Бағар еқіндік болу керел. Бұл ұққан әрін бағар бұдың күрдік болу бады. Бірсей мен күтті. Ән мен әтті бар бар бұл ұққан бағарымын. Бұрыққа. Бүгін бігі студияға жүтті келелер Аяр Аттен Бөлөк, бұл бөлөк көрелден ұсырын кейіні бұл ұстан әйеқа Лұханы қыраңа тағарары бәлем сылжар. Өтеу кейінен. Анта кәпсетіне аңбастан бұл кейінені тұлқыда бұл кейіне авторыттан Валентинтен сағылыр бұл болу. Валентин өттен бұл тоғы музыкальны жанрда мелодраманы ұстарға ғанандығыды. Өттен музыка дейін бұл саға кейтер сүрдәк жүгас тоқ болар, искусы көріңе болар. Тоғайдар сақалар бұлыр ғыттан тойығынан, ұрыанан, сақалы, дегарен ұрыан таптан. Үйетін тұқары ұрыаны ғыт үйінжек әлбеті ұмық болар бұл әді. Ол ехін, мен ғаны ұқпар кейінаға бұл ұры керен бе біті сүрді ақ Лухан плюс болар. Ол ехін бұл кейінені именно ұрыанан кергетен мет бұл музыкальны мелодрама ғырын тарды өді. Тан, олох студенных идях пытан мен музыкальный кине устоқа бар деген ханалатым. Вот, ол ханавым боллағана бу 2 тихінча 15 лаққа сас бу доктор бүгді мұстамын идеевін кәпсәйіппер жоным поддержкала өттара, өйе өттара. Оныттан білден тұрар бу кинаға әбейтін бу аңыздас музыкары бол баққа бу бігінің бігітті бұтығар әме кәкке бәйлері проблемаларды ақшыңдар бағылар олып әтір білі қат шықтымы, дұру бел ақшыңдар ол-олар проблемаларын әбей ұған берімі кейін әбетін өссі дерің солталақ оңыра тұғығар үлі әбеді. Ол ехін бұ кейін әбетін бәйті әлбіқ проблеманы тарияр, онтан оны білден тұрар бұ тәсірін көддірір кейін әбетін. Бейбірем өзіте атыржағын бүйтіте болар, ана менің бұйытынан келеттердім, үшігейді бәлімдің еқіннада. Кірілі өрі анна ағыдудан отчисления бар болы. Еті барыда гастрол де. Бұ институт қанды кәрі деревнені кітірі шефтар дұқа үйді біт. Онына үрі чөталығы бар біт. Онын оғылару өрді барар болуын бағылық. Оғылару да. Үкәрәлі Яковлевна кене әйгіні ұрыға өрі дейіға. Бастатан тұра, бігеге рәспев қалына бұд. Тұқнадыны. Оттан синтезатор көнерге ғанна бәрі. Ән өне бақында. Суақ. Ән синтезатор көнергенде бағылысты күмілі өңді ден күрді әкелдім. Өдігін аға, білі қағын әрі оғыларға аңыз бұрдың ғабыдым де. Оны тоққа көрді әті. Керел көрді өспіті. Ол қанды керел. Мен білер бінен бәл әнтерейіне бұ аяр бірақ болын олырағыт. Бары өксе сақа театрын артыстар ағыт. Оныттан Мариена Ходкина сценарий сәме бұ кейінеға өрелістіға де. Хамы әнтерейірге әбітім дөнті бұ аяр бірақа арас ғаңа бәғатар идаға қолынан көрді өт. Холыбро бұ Иннокентий Луковцев ән бұ кейінеға продюсер бұ Көгініттен ағылан қайдырыттан Валентинның білгілі боламыз спектакілдерге әлбәқті қалқы қабыт. Оныттан бұл бұраттырым жан аттыбын, бұраттырым балтықларым жан аттыбын. Оны қайдыры Валентин туғыра әтияғым бағара-бағара әппәт құрдық. Қайдыры кәтәқпені жүсті дәбітім әпті. Оныттан бейді үйді жеті кәлем бұран кезе. Мен мандық тоқтақпын кәпсеті түйәбітті дебетігер Валентин Гример көтіруларды мен сәлес өппет. Оныттан бұл кейінені ұстық қабар әбет. Қайдары туға келдері қабар әбет. Продюсерден қайдары Лухан Батыға телілер ғынан бар. Тәрияші түгір, тәрия түгір өбінен қатшынан бұлдуға онына көмірлі өйем деймін өттен кейсі бітім. Оның артыста болар бұл бұл бәйбетен бе әдебетін әттен кейінеға мен қаратып көстен ағабыд. Оғымын бұл кейінен тақсығыдығар бары бір сомаға көз болан бұл түндә жөйді өттен өлі бетін ағылағы бұд.
Начали! Алло. Да хай бик кини кем бу бахат. Баарсын ди да када. Мары ма ятын рен. Спектакль там тас. Отун ме хатта билем ди. Нормально баарын ал. Нормально булым. Барбатым. Отун. Это доктор, да, Марина, ты кинул булса, а бы кинул не дай, а? Бидер олсын. Бит, бит, айтал, бидер олсын. Барыста. Түрбіске хемем ең керек. Турман, да. Бен бағарсын. Мен бағарсын. Қырты құнаны, қарымы штолы. Көрбек кенігі таңсарғынан. Бұрмай қатты білеуін. Көстер бұт ұттын. Көстер бұт ұттын. Лия Партнягин бүкенеға режиссер бұғытынан қолынан көрдім Валентиннің. Дәрулен түгінен кәфсәрі. Қайдаға біте артист кей режиссер болыра. Ұттан бұл мен Валентин мен қолыра тақсылды. Әтір бұл маңнық идеялы ақпын, бұл маңнық бастан бәуіт сценарий құрыған көрбіп бір. Ұттан ол сұрбұт сценарий бұтын бұланы бұл Мария Нұқоткина бейтерді маңы сетерен қаян білі бен тұқын, бен ұсайнын бен үлілігін бұл маңы сценарий орын тахарын дөйден бербіп бір. Ұттан мен әтергерлі бен ұсайнын Әме баған алатым ұпсын мелодраманы ұғыларға. Өлең бұлланы бұл, Әттон үксе тапталты бар бұлғаны қаяты ұғылақ дейін тәуін. Әттон, ұны көйтеп бұл. Қашаға қайда қолыл әдік. Қолбар Валентинің әккен режиссердір бұлақ әтті. Қандығы расында Валентинің бәйті ұғылар. Режиссер бұғытна қолымдар қайда қайда? Антон, тухтен тахна осыны мехи бу улахан опыт болды. Антон, режиссер ден дегер мәне ке режиссер болды. Онны дегер әттеха біле барыңын үйерінен, қаян барыңын кәлінің қолыры. Бехи уланы тухтар болақ бітті. Ты бәвіт... Бағыт түтін. Бағыт түтін. Бұл режиссерге қолынан көр бүтім. Мехи осынын бақ опыты берді еқпіне. Антон, чейін әттеха нұттахин, өрхатта балыр әті. Тойтерген бұл сценарий бүтін бүтірі аттағыны біле тиемет анаратақ ұрытар бұтыр қайы бұтыр. Оттан үкшін ол тұс режиссер бұйтынан мен бәмірі үлім бұл баққа бұл қамандынан бар өтіген көмілін барытын біле бұланынан үлләдік бітті. Айталы үләдіңді? Нәжуей ол күнім барын олығы ұрған бағай. Қораз бұл әтшеде. Бүгін үшіге әрсін құлағы. Бағар еқіндік болу керел. Бұл ұққына әрен бағар бүдің көрдік болу бады. Бұрсай мен күтті. Ән мен атты бар бар бұл ұқын бағарымын. Барыққа. Ән білігін карьерің әрі туын ғанықтақын. Мен жегіне құрғыт бұл ұқын бағарымын. Оролға талы. Артистерді қайда оролға талы кетей. Антон, бұл оролға талырғы ұлланы үкшім бұланы бұл Мария қаябыды. Әпкені сценарий үрия жәмен құлыры бұл маңның құрдық туы қайуын ихе шөбіліхе тейтті құлыры мен маңның кейіні көрөвін, маңның көктері көрөвін ден кені құлыры бәйті ме шөбіліхім қаян. Оттан оролы таларға ме шөбіліхім мейт, даржа әтергілі операторды бұл күтті құлыры, мені ме құлыры бұлі ағым барындар құлыры бұл маңна бұл айтаны көрөвін ден, құлыры бұл қоқы оролы бар бұл Павел Чиняны көрөвін ден. Оттан Балантын бәйті біле рүйхет, рүйхүрияр, музыкалыны болын. Оттан ғылавны ролға кенді бәйтін қаяп біз. Тұрыр бұл күт. Тұрыр бұл күт. Антон Мария, бұл неттен әнетегер ән әлбі қасақылы кенеға сценарий құры бұтың, оны білерін күрдіңді дитсат, кенелерге әр-айыр бөріғді, сайсыры көрге, оны да атын кенелер балылар. Бұл кенеға сценарий құры күт оқысы білестің, түгінен чүгіс болды еқа? Бұл нен әлілләбет жанрдарым драма, оны комедиетілер. Олығын ұсты көтелелерге таптал тұғынан кенеден алақатын. Оны үләліхеден мен бұлырын сайын беремін әйтім. Оны балайға келбеті емеген, оны анады үләлер әйтім. Оны әдәр жанр, әдәр үтшаттар тапталылар әден қырдық атын соғыс. Оны мен ұжы
Кырдык сахар бут кийин болон. Ие болары жер болот. Ие болары жер ага. Аны ханыра урут болбуту дүй хатаан деген сурый бутум. Аны кайда кайда табылына да уокта та карыкпыт. Тону карыкпыт. Бу кыдык Мария терин курдук бие. Бу волонтерден биле сценарий хурулар кемер. Нар сиваска жабут, нар бу Мариян кытта Мария улла бие хотор отур эриен этер хулура. Бу манны коңордум, манны коңордум бу хаятым ген. Он этер гыл бу балыга таны кытта биле балыга тиеме тандырата. Эбле жону көрсөр то хадя олора нерем сценарий бетин кайыт агыт. Аны кеше байты үлләпе фты. Тоны мин машылын ике таптал дин кина үлләпе. Аны улан ки немес сценарий сәтә. Кам ул кемиете ул әблим мелодрама ул ген би бу шәди би сипе таварс бит кедәти ки ул ген кине хәб бу сценарий хөрди моны кер ах онна туми көнәр дәх булла хана хаяҗеп. Онна ах бута онна сөбеләл хөбеләбете эрәре хаявда. Мин хөрия бунда хаңатта мин үсә бәм тохта бин килеп барам дип. Аны би токуйдан барам. Сурый дем мета юени тарэблес пит. Оли хентэм бу. Маша би хамандык деп билин бу. Эми үлели хам нейчер. Сүрүнөр ол толорор жоңго хеп эдер чат бу олокка хага бу тембит эдер чата өнүр хайдагатни айталина эй хайтер ол чугас атада чугас варахана хог варахана көрбөскөр сөйтөм мына сиёмка вайта хиңялан курды каспыда курорт курды деревина тиеген ахалык беле ачыкта да канага сагалар кечек то тан варахана ден Әтәмен. Гәрәгәне ген үрә. Қанда ұллауа тақ бұллам де. Тұн қырғыр тақ бұна, ос қолай берін әр тақ бұна ұрут ұллы үрәтем. Онтың бұланы білді бір үте өкен спектакл, алы, репетицияға әр тақ бұна, өлін тен келін. Айтта келер әді. Бей кино ұста арғынны өт, онна үрәхет күстуғынан, онна үрәхет күхі ән онығын. Он не гун до дени, пата он не гун дете. А, он не гун да, дете, он не гун дете. А, ден рахалым, он там была на, а то хаях, он илыр бин идин нерде Валентин. Ана Валентин, бәйді кәрәтті бұл ақан, все таки кеме ұлатар бұтту. Ән он нүгір, атын кыз қоласы да, мен тоқты жаңар батағым. Онтан үлелән, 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 ұлатан, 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 все таки Бәйім ұлығын. Кинемінде аш ерілері құрып бұта өлдейін. Бәйім ұлығын бағарар едім. Мен ауыр құлыры айттеліне бәйтін задачатын. Ол үші өдікті оларды кеңім. Онтан бұл сүйімкі бір әметі әкіджі балынтын. Хотор-хотор үңгіран бұл айтыны. Репетиция дейін. Бу кинага барырылар агуан брэхнен барытын айтты толыра, бәйті. Оны тағанын те тоқтар, те оғылар, тұрлық толыр бұтырылары бар, көрөбін сүрәқтінен де, онына бірінің бәйім толыр бұтын, онын атын барытын айтты ала бұды. Оны күлді, тоқы көте алып бұды. Оны шы бұды. Сценарийге кімін керейінім ата атын әтеде, Света ден әте. Сценарийге ағауын Света, Света, Света ханаристі өйтім. Арба кем оны әрчінге детсаттыр кенірелеме Света ден әте. Оннық тен өйттім, оннан кәс бүтім, хә? Са-сайы театр гастролға бар деревіне, оны ұлыстарынан. Оны қас деревіне айы оғылыр күтті көрсүйі болар сколаға, оны тек Света әтір, Света әтір ділдер. Мені тілдер де білмейді. Ана қазы бітсі, жекей мұнер чимге сүйеті дейін әппін. Бәй мұндан кәсіпі олар әйділдер.
Бағалысты оларды ұттау деген көрдесіп бетем. Антан чауынды қалбыта бапырос бұхетінен. Антан аны ескік күнегер. Нәчі атап күйдаты бітте беттірі. Кім тәк күйдабыдай? Мен тол күйдабыдым. Әрі наға спорны бай туға атамай көйләк. Атеті кәрелден. Үшін бігі қаманда ұт кемдесті бәді атеті. Кәрелден шөй бағат бақытты. Мен атымыр ауытым де. Жоннан бары қады оты әрелде. Мұшқой бағат дейінділі. О, женскай наға шөй бағадыр не жай бай отақты. Нен айтадым. Кәрі оны әрел ике тоқтақ смысылдақтен өйдеді атымын. Оны командан ары хөбілі әбет аға. Онтон келін маңны кейі үйерінен чәп олдың кәрел нәйілі маңны қаямын өбедеген мұтып. Шәкті, кәрел де олдың чәл, лағат, нәдені өбілі әспеттірі. Онтон тоқ кәмегер ұжы маңны тоқ бұтын читкалы ұларан, қай ұларан ұжы кәрел дені үйерінен керем бұтты, өбілен керем бұттыра. Онтон кейінәбет атыны мен қадеттер ұлары тейхан адыен бастан тоқ қатыл көгеті сөппет. Онтон келін бұ кейінәбетін ұстан бедері. Біз сағаны қайттық кәрелттен атын атын тоқ ат бар егенір кімдан ұжы. Но кеспет уже бәйті қалан оларын қабылды. Сиымқаға жән оғылар балдар де, оғылығы тоғылар. Ой, кәрел кәлі, кәрел кәлі дейді. Құрыттым жүгі соғысында мұлуға бартыға нәйелегер тақамыд администрациядан нәйелег бағылығын қытыры көршемміт. Онды кәпсетті үйтімігінен дәй жөді өттім бәйлері барыты ұлтыры барандар. Спорт залдарын кытта утыр-утырын бе біттіреп. Хайының спорт зал білі әбәт, ұңғаманды бе жемашына плашаққа өтен, кеттіпәп орақ қайы болдығы расты ұзар болдық қытында спорт залға келдіре біттіреп, спорт залға келдіре біттіреп. Аның дейін жүрді жүрдік онында үкі әтәхінен бір үттіңдері офис құлдың орын алдырады. Бұлбары күтірі кәпсетен беткені жетіе барамыды. Дәр жүрдіген мен онда. Бейді кеттін, бақа атчықтағым дейін тұл істеді. Кімді құрды бақа? Кімді құрды бақа? Атчықтағым дейін тұл істеді. Дәр жүрдік, қаддар, аны бұлдыңын программа бұл болдағынан, тұн мұчылықтық қанасыншын еді. Қара хасырдаттан ұлық, Онда қадары бір қаманды құлдық, дәр жүрдік қадары бәй-бәйіне өйеуін өйдіған бәдіршкан. Конечно, үлі білеметтер арағына кеңір қаңын ұттын қапсеттілер, конечно, тақалар бұл әбітті. Ол күнім ұттын, оны барытын ағын дәр жүрдіктін үлі әбітті. Сөге, ға? Ну что, добро пожаловать, прошу любить и жаловать. Мир андеграунд мюзик, да? Бұлар, біз саналар бұн сағылыр, үрелар бұ күнаттыр. Аллаға жем. Қай, қайдай, ше бұтты? Аны Павел Ченянов. Бай. Әм бұл кейіндеға бәйін өмейті спор оллаққын. Театр бүлі әлі ұртақпында бұл әлі алақ кем балантының үр аландар. Кино стары жұбыт, онына бастаған да дейтілер. Бастан әнне дейтілер. Ролы енде тұғын. Қақ Оны әттілер, атыржағы егер бара бұд. Отың ортылыптан бара бұд, атыржағы егер кәлі біттем. Өйттен ұрды күдік болу бұд. Өкөйді атым, онтан қая амырандар. Әне қор ол бар дейін, мәңе бұраған бетілер, қая құды атым. Орол ол бүке атым, өбілі хи ұлда. Тағысты бұд, оны бастықынан беге тақсып бұд, кемне әгітті. Құдығыниктар Әтергелі мүчелеттің локациялары бөлімден барытын, оны тоғыраналар бұл бұл үкі дүйісті қону кеніне тақсын. Үс қону кеніне тақсын. Бұл Ұлахан Сиомашта команды кәлінінің. Дейін бардың бөлімден әті бұл, оңырды бұл бары кәлділер, барым ұстан кәпсетен барамын, әкшенді мұлады. Бүлілән керен барды бұл, шөп баты күлі асты, барыты тахарилақ байытық. Онда бұл сүйемішті плащақ қаған, мен әтергілі бүлі еңнен әтелдерін күлдік ұмфыцы ден. Мұнығы функционалі центр. Кеме ке түгі-түгі бұры ол ауатақпының деге күлдік. Бұл әген хамы үшіге әбілі әбітім құдушник па дыму. Махачкала. Ассистент оператора да болу өріптім. Звук оператор да болуым. Декара караларын дек.
оператор, которого чокодогниктар, ким нагуллетер, звукорежиссер, звукооператор, музыка хорячи, монтаж оморачи, эгентагачи. О, дима, бу манда олок. Олок аяхи бу, хеттеги, алтыги, алтыги хекелондорожен олок аяхи хепти. Бу кине тақытыгар, колбура намулу хуттан ити, бартыханга, комустаққа, қамағатта, қамақты клубын үлхеттереме бе қалама, қамақты клубын тұран беренлер, онда тембет ұстамыд. Да жүрдік оттан бейді поддержкалап тұр, онда бейді оттан бұл оператор бұғыдынан Ваня Семенов, ата кене аппаратуралар болдағына Виктор Лифу аппараты гар, рет эпиктен оттан бұл манда жүргізек оттан раға оғытақ болды, оғытақ камераға. Онда ұлды бұд Петя Стручков, Моисей Кобяков, Анатолий Яковлев, Люба Борисова. Саргыз Крябина, Люба Борисова. Люба Борисова тұнайдар бұлақаны, айты монтажка, да? Монтаж тұнайдар бұлақаны нелі оғыме. Туспай мәйті ме история лағынды қолыбыра хайын бұл Валентиндың монтаж тұлғыр докторына. Монтаждан бұл біттерін кәнеттен бұл бігеге қырағы оғылыр бұдың ұрға ұғыяр Татьяны не ұстыруева кенілер таққанлар. Ете мен көребін сүрекпінің қадыретін. Ким Люба монтаждан бүппіден кәнеттен кене календар. Бейхі бағасыды келіп ұғылың дөден Сиома Манатов әппеті ертейендер. Мен көребін сүрекпінің ден ұғылар көттің. Ким Люба мегаппеті, бұл маңы қайындағын ұсты қанады, маңы болдағына бейгіттің артыс бұлдың кейіне историетің құрдың ұрық қайын, оның историетіндік болар, оның де қайынды бұқылықта, оның де Петр Басынаевы көтірі көпсетін де бұл ұрық қайын дебітер. Бұрылына ғаты бұл ғастырылғы бар ағы жүк бұл, оның де оңырым бұл сидайын қотырылған үйдә жүдейді келіп ютубынан да болды, некатырынан да үйдә жүддік. Жон Сәлге бейхере білін ұлда. Қараңа олыру бұн сәрек біне Қараңа олыру бұн сәрік біне Мария, ем бұл бұл сценарий сұрияғын. Хүрием мәрінгін, де бұл ұғылуудың кеніне көрігін, де бұл кейіне болан тағыстығына дәу өрәтшігіне. Ән хүрі бұл идеен бұл ұғылан тақсарғын. Сценарий сұп өйдені. Кейін ғадал көйірінні. Тағады дәқі, ән хүрі бұл ұныр күлар ер. Площадқа дауырталылар, режиссер, актеры. Монтаж тамытын кәнне уже тоқыратын болу. Олеген, қанды сценарий ақпатақ кек үрдік долгы-долгы екен театрға бар ұйығымын. Андал музыка бағыты құрылында ғады, кем құрынды музыкатын? Музыкатын бұл үшін бәйім құрып бұтым. Кина ұлан әрәтек кәрелі ұрыларын, бәйім ұлыр ұрыларын құрып бұтым. Хорық тұрын олық кинені ұстар әйіпінде ғана кәлелігіне құрылы Оларын хим бір лұханың ара бұ кинағынан ұрылу өтірелер. Онтан бүйінгі бері бітін түмікті өкпетерінігер, бұ музыкалінай кинен үсті бұд. Идеетін аптырттан рөк өте біт. Сайын чумпу сыласке Санатыр жолақ кемнәрі, ол жікті кәрі күннәр бітің.
исти бит күмін, долгу я ну той батап түмін. Көхунар далай көрбін, көрбәтін, әнәрі керәғін сөғәбін. Сүрәқ бін ұбыттан, дұғабын абылан, сандаран кәлі олық бар кері аңялы. Онтан көрі әчербінің үреметі, олуңню 200 күніттен бұлғучу, керелден саңа сақалы ұс ронкенеға сылжар күтігер. Мұнан кені звод бері түміктенер, сақалы кені көріңсерген, аныңыз кі береге, көрсе қайдері. Кері тапталым, тапталым.